Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana hab lana ilman wa hikmatan tawaffana mu'minina wa alhiqna bis shalihin. Wa subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahurad dahirina amin. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Habiballah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Sabilal muhtadin mana sambungan. Syahdan, tiada wajib pada mandi itu berkumur-kumur dan memasukkan air ke hidung. Dan jika terbuka batin mulut dan batin hidung dengan sebab terpotong yang menutupi keduanya sekalipun. Yang lewat dijelaskan bahwa rukun mandi wajib yang kedua adalah mengalirkan air ke seluruh tubuh, baik agar dia sampai ke dalam kulit, ke dalam, maka masuk wajib membasuh yang bulu-bulunya dan lubang-lubang yang lain. Namun kada wajib dalam mandi wajib itu berkumur-kumur. Ada wajib. Kenapa? Karena memang multung bukan bagian zahir. Kada wajib memasukkan air ke hidung karena lubang hidung bukan bagian zahir. Sekalipun terbuka batin mulut dan batin hidung dengan sebab terpotong yang menutupi keduanya sekalipun. Walau lubang hidung ini rongong terbuka, tetap kada wajib memasukkan ke dalam lubang hidung. Namun sunat berkumur-kumur, sunat memasukkan air ke dalam hidung. Dan demikian lagi tidak wajib membasuh biji mata. Kenapa? Karena menurut mazhab Syafi'i biji mata itu bagian dalam, bukan bagian luar. Dan jikalau jadi terbuka ia sebab terpotong sekalian kelopak mata sekalipun. Walau kelopak mata terbuka, lalu bahasa kita mata tabun celeng tak keluar, tetap membasuh mata kada wajib. Habis pembicaraan masalah wajib di dalam mandi atau rukun mandi. Masuk kepada pembicaraan masalah sunat dalam mandi. Pasal pada menyatakan segala sunat mandi. Pengertian sunat adalah yusabu ala fi'lihi wa la yu'aqabu ala tarkihi. Jikalau dikerjakan mendapat pahala, jika tidak dikerjakan maka tidak berdosa, mandinya tetap sah. Mandinya tetap sah. Bermula sunat mandi itu amat banyak. Setengah daripadanya menghadap kiblat. Sunat mandi itu banyak benar, Mbak.
namun disebutkan beberapa macam, tidak secara rinci. Di antaranya adalah mandi itu sunat menghadap kiblat. Mandi wajib sunat menghadap kiblat. Memang memposisikan menghadap kiblat itu mudah. Mengana akan menghadap kiblat, mandi tuh nyaman aja, lebih bagus menghadap kiblat. Tapi ketika kita kesulitan menghadap kiblat, ya sudahlah, kada kawa dipaksakan. Tapi mandinya tetap sah, namun tidak dapat pahala menghadap kiblat. Kenapa kita mandi disuruh menghadap kiblat? Ya ittiba'an li Rasulillah. Pertama karena mengikut Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian yang kedua, kiblat itu adalah paling afdal arah. Paling afdal arah itu adalah arah kiblat. Makanya kita sembahyang mengarah kiblat, mengarah Ka'bah, mengarah Baitullah. Namun jangan dipahami ketika kita sembahyang atau ibadah-ibadah yang lain menghadap kiblat itu menggambarkan bahwa Allah Ta'ala itu di kiblat. Salah lah. Itu ngarannya kita memadahkan Tuhan bertempat. Ini bahaya. Kita belajar tauhid, Tuhan itu kada bertempat, kada berwaktu. Tuhan itu mukhalafah lil hawadisi, tidak sama dengan yang baru, tidak sama dengan alam. Alam ini punya tempat, Allah tidak punya tempat. Jangan ada yang berpikir setiap sesuatu yang ada pasti ada tempatnya. Iya, kalau itu yang baru. Karena kenapa? Karena ini penting nih. Karena orang-orang Wahabi tahu kalau ya nang Waihini itu mengaku Salafi, yang ajaran Wahabi ini adalah pahaman ajaran nang datang di Saudi. Orang-orang Makkah kebanyakannya adalah pahamannya Wahabi. Mereka mengatakan Tuhan itu di atas. Tuhan itu bersemayam, berduduk di atas arsy. Itu ngarannya memadahkan Tuhan bertempat, berarti sama lawan kita. Mereka mengatakan Tuhan itu turun sesuai dengan hadis Nabi, yanzilullahu rabbuna kullailatin ila sama'id dunya fi akhiri sulusil lail. Allah Ta'ala itu turun setiap malam di akhir sepertiga malam. Berarti kena Tuhan naik, pulanglah. Apabila naiknya maksudnya regulasi atau putaran waktu kita ini kada sama. Di Indonesia sepertiga malam, mungkin di Arab kada putarannya. Oh berarti Tuhan berpindah turun ke sini, Tuhan kena ke Cina turun, Tuhan kena ke Jepang turun, berputar-putar lah Allah Ta'ala. Sesuai hadisnya ajar. Nah itulah harus dijabarkan oleh orang nang ahli dalam memahami hadis tersebut, yang diantaranya adalah para ulama kita ahlu sunnah wal jamaah. Hadis-hadis tersebut disebut ayat atau ayat Quran itu disebut ayatul mutasyabbihat, ayat-ayat nang samar. Nah lalu jangan disifatakan lawan Allah Ta'ala itu sesuatu nang menyamakan lawan makhluk, seperti bertempat, seperti sifat Tuhan turun dan naik, itu kan sifat kita. Mereka mengatakan Tuhan bertangan.
Walaupun kata mereka tangan Tuhan kada tangan kayak tangan kita, tapi sama aja memadahkan Tuhan itu baikum. Tuhan dipadahakannya bemuha, Tuhan padahakannya bebatis. Ya Allah, berarti Tuhan baikum. Tuhan dikatakan mereka tingginya adalah sebagaimana Nabi Adam. Nabi Adam itu kana tuluhu kana Adamu alaihi salatu wassalam tuluhu arba'ina zira'an. Nabi Adam itu tingginya 70 hasta. Berapa meter? 2 hasta 1 meter. Berarti 35 meter. Berarti Allah Ta'ala setinggi 35 meter. Masya Allah. Ini ngarannya maikungakan Allah Ta'ala. Walaupun mereka memadahkan kada sama lang kaya ikungan makhluk, tetap ikung ngarannya. Kada, kita kada kaya itu. Buktinya ujarnya Allah Ta'ala di atas. Tuh berdoa tuh arah mana? Kemana mah angkat tangan? Ini salah. Kalau kita berdoa mengangkat tangan kayak ini, mengarah ke langit, bukan berarti Tuhan di atas langit. Ini kiblatul doa ialah sama, kiblat doa itu ke langit, bukan berarti Allah Ta'ala di langit. Itu bang Nabi Isra Mi'raj berjumpa Allah, berarti Nabi Allah Ta'ala di langit, bukan. Nabinya nang naik ke atas langit, bukan Allah Ta'ala di atas langit. Lah hati-hati lah. Ini banyak orang nang sekarang ini umpat paham nang kayak ini. Lalu oleh para ulama kita ahlu sunnah wal jamaah, bila orang nang kayak ini, maka disebutlah mereka mujassimah, kelompok nang Tuhan itu diikungakan. Nah, kalau mereka itu kelompok mujassimah, sebagaimana dalam kitab Datuk Kalambayan, I'tiqadul Mu'minin dan yang lain-lainnya dalam kitab Tauhid penjelasan ulama-ulama kita, maka ini adalah sesuatu yang sangat bid'ah. Ini sesuatu yang sangat bid'ah. Orang nang kayak ini jangan didekati. Orang nang kayak ini ceramahnya jangan didengari. Jangan didengar. Kenapa? Karena ini dikatakan orang nang akidah nang sangat sesat adalah mujassimah. Maksud ulun hati-hati khususnya nang anum-anum nang katuju membuka media sosial. Nang anum ketujuh membuka media sosial atau medsos, lalu hendak mencari kisahnya nang dakwah baik di YouTube, di Facebook, di WA dan sebagainya. Padahal ini nang banyak adalah berpahaman Wahabi. Kau aja meminan duit kau aja sudah. Bila orangnya pina janggut panjang silawar cingkrang kada usah gin didengari ceramahnya bisa dah. Ada aja pun kita nang lain-lain tuh ada aja liung ji sudah itu jah liung. Kenapa? Kena awal ketertarikan lah bagus nih ya tertarik. Nah akhirnya apa? Akhirnya ini tertarik pas tak umpat Wahabi. Tuh kita arah sembahyang ke Baitullah, bukan berarti Tuhan di Baitullah. Kita kan menyembah Allah, mun Tuhannya di langit kayak apa menyembah? Betilantang aja lah. Allah, kita punya keyakinan Tuhan itu ada,
Adanya Allah Ta'ala tidak bertempat, tidak diikat oleh waktu. Di mana adanya Allah, pokoknya Allah Ta'ala itu ada. Kada sama lawan makhluk. Yakin kita di dalam hati kita. Maulah sesuatu yang ada tidak punya tempat, mau banget. Mau banget. Kada ada punya ketentuan tempat itu mau. Contohnya roh kita di dalam tubuh kita ini adalah punya tempat khusus di kepala, di tangan, di bacis kada, tapi nya meliputi seluruh tubuh. Allah Ta'ala itu ada tapi meliputi seluruh alam sifat-sifatnya, tapi Allah Ta'ala itu kada baikung. Allah Ta'ala maha suci daripada permisalan, namun untuk supaya lebih paham bahwa kita gambarkan gini. Pian melihat buah pohon mangga. Pian yakinlah ini nang lain cangkokan lah nang mangga nang kita nang ada nang di cangkok toh. Yakinlah bahwa pohon mangga itu asalnya biji. Yakinlah bahwa itu ada biji asalnya. Ya kan? Karena kada mungkin ada batang mangga ini dengan sendirinya tanpa biji. Lalu biji timbul. Setelah batang timbul, rantingnya timbul. Ada bedaun bunga sampai berbuah. Begitu berbuah, nang kita makan buahnya, ujungnya nang kita ingkutin apa biji. Sekarang kita yakin bahwa biji itu ada, tapi cari ada lagi bijinya, adalah kada ada lagi kan, kada ada lagi bijinya, tapi kita yakin biji itu memang ada, karena ini jadi batang ini dan seterusnya. Itu sebuah amsal, sebuah permisalan yang sangat bagus. Artinya jangan pernah kita berpikir tentang zat Allah. Kata Rasulullah, la tatafakkaru fi zatillah. Kalian jangan memikirkan zat Allah. Fa innakum la taqdiruna dzalik. Kalian tidak sanggup. Habis nang dipikirkan itu tatafakkaru fi khalqillah. Renungkanlah, pikirkanlah ciptaan Allah. Jangan pernah berpikir tentang zat Allah. Dahai. Jangan pernah terpikir di otak kita Allah Ta'ala itu kayak apa, zat Allah Ta'ala itu nang kayak apa. Jangan pernah terpikir. Tuhan itu lebih jelas daripada terangnya matahari. Matahari itu jelas kan? Terangnya itu jelas kan? Allah Ta'ala, keberadaan Allah Ta'ala itu lebih jelas daripada keberadaan terangnya matahari. Kenapa? Karena nang ada ini menunjukkan adanya Allah. Ya, kita melihat napa jadi alam ini pasti semuanya menunjukkan keberadaan Allah. Kita melihat daun itu adalah bukti Allah Ta'ala ada. Kada mungkin daun ada seorangan. Melihat batu, kada mungkin batu ada seorangan. Batu ini adalah bukti bahwa Allah Ta'ala itu ada. Apapun yang kita lihat, kemana aja kita mengarahkan, ke muka, ke belakang, ke kiri, ke kanan, ke atas, ke bawah, itu adalah ciptaan Allah yang membuktikan keberadaan Allah. Berarti Tuhan itu nampak aja. Nampak dalam keyakinan kita. Begitu kita melihat ciptaannya, maka kita akan mengimani nampak ada yang menciptakan. Sebagaimana di dalam kitab dijelaskan, anggap kayak itu kasarnya. Tahi onta itu menunjukkan ada onta. Kita di kampung kita sudah di rumah ada tahi ayam, berarti yakin gak ada bahwa ayam tuh naik ke rumah?
Yakin kan? Ya kalau padahal kita kada melihat ayamnya, kada melihat ayamnya, tapi tahi ayamnya ada, itu membuktikan bahwa ada ayam. Ciptaannya ada, itu membuktikan bahwa Allah Ta'ala itu ada. Nah ini aja nang dipikirkan, ciptaannya aja nang dilihat, melihat ciptaannya, ingat lawan Allah Ta'ala, nang gaya apa aja tuh. Makanya ujar orang Bahari, nih cara kita tuh selalu mengingat Allah Ta'ala, walau lawan hati dan pikiran kita, itu nilainya ibadah yang sangat tinggi. Kenapa? Ujar orang Bahari, ada diantaranya mara'aitu syai'an irla wa ra'aitullaha ba'dahu. Aku tidak melihat sesuatu kecuali aku ingat lawan Allah setelah melihat sesuatu itu. Kita melihat rambutan sesuatu lah. Nah, aku kada melihat rambutan kecuali aku melihat Allah setelah melihat rambutan itu. Melihat rambutan, oh ingat Allah Ta'ala yang menciptakan. Berarti sesudah kita melihat rambutan, mengingat Allah. Melihat nyiur, begitu melihat nyiur, itu ingat lawan Allah. Melihat buku, mengingat lawan Allah. Melihat apapun di alam dunia ini, selalu ingat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingatnya dengan hati kita. Nah, ingat dengan cara kayak itu ngarannya musyahadah. Hati kita nang ingat, bukan untung kita. Maunya kita kayak itu. Bali lihat tuh ingat lawan Allah. Bila kita bali lihat kada ingat lawan Allah, maka penglihatan kita itu sia-sia. Bahasa nang lebih halus, penglihatan kita ini akan ditanya, bermanfaatkah penglihatan kita ini kadakah? Ingatkah kita ini lawan Allah Ta'ala kadakah di saat bali lihat? Nah, orang Bahari itu dilatih ingat ini, ingat Allah, ingat melihat ini, ingat Allah. Walau di dalam hati aja ingat apa? Ingat Allah Ta'ala mujiduhu wa khaliquhu, Allah nang menciptakan, Allah nang mengadakan. Habis. Kemudian dan mengucap bismillah, padahal dipesertakan dengan niat, dan setengah daripadanya pula berkumur-kumur dan memasukkan air ke hidung seperti perintah pada wudu. Bismillah itu pas hendak berniat, bismillahirrahmanirrahim, nawaitu ada al-fardil ghusli lillahi ta'ala. Berniat kalau banyak karena akan banyu tangan ke apakah waktu ke banyu atau apakah? Bismillah, berniat saja aku menunaikan fardu mandi karena Allah Ta'ala. Itu sunat bismillah. Nah, sebelumnya itu sunat berkumur-kumur dulu, sunat bersiwak dulu, bersikat gigi dulu, sunat apa? Sunat malah sunat berwudu sebelum mandi itu sunat berwudu. Nang kayak apa cara wudunya? Dua macam dijelaskan semalam. Satu bisa basuh muha, tangan, kepala, telinga, batis ditinggal. Sekalian mandi aja batisnya bisa. Bisa juga berwudunya seperti kita biasa. Sempurna akan wudu anyar mandi. Itu sunat wudu sebelum mandi. Tetapi sunat bagi barang siapa yang mandi dengan umpama kendi
bahwa disertakannya niat mandi dengan membasuh tempat yang disengajakan kemudian daripada selesai istinjanya, karena terkadang lupa ia menyampaikan air kepada tempat itu, maka tiadalah sah mandinya. Atau tiada ia lupa, maka berkehendak ia kepada menyentuhkan dia dengan tangannya tatkala membasuh dia, maka batallah wudunya. Tetapi sunat bagi siapa nang mandi pakai kendi, bahasa kita baimber, bahasa kita pakai drum becuntang mandi, termasuk basawur kada benyalam, maksudnya tuh mandinya ya. Kalau mandi kita ini kan dua macam, ada nang benyalam mencilurup, ada nang bakuboy. Nang bakuboy ini macam-macam caranya, lawan cuntang kah, lawan sawur kah, nang jelas itu bakuboy. Di dalam orang bari ngarannya kendi. Nah, bagi orang yang mandi pakai cibok, pakai ember, pakai sawer, pakai keran dan lain sebagainya, nang kada banyalam, maka disertakan niat mandi dengan membasuh tempat yang disengajakan kemudian daripada selesai istinjanya. Di mana kita membasuh pas bakuboy, disitulah berniat. Umpama kita pemulaan bakuboy anu pusat, disitulah berniat. Umpamanya bakuboy bahu badahulu, disitulah berniat. Ini bakuboy bang, mun benyalam tuh kan menjilurup nyaman aja yang turut benyalam di dalam banyu berniat sudah. Nah, ini apa? Supaya neimbah beistinja toh, karena terkadang lupa ia menyampaikan air pada tempat itu. Pas babasuh beistinja itu berniat mandi, ya kata berniat mandi. Nah, berniat mandi. Kenapa? Karena terkadang, tapi dulu lah, terkadang orang itu bisa kada ingat membasuh ke bawah itu. Nang kedua, apabila sudah kada berniat di sana, maka membasuh ke sana pasti menjapai. Bila menjapai batal wudu. Paham biarlah, batal wudu karena sudah menjapai kemaluan. Terkadang lupa menyampaikan air kepadanya itu, maka tiadalah sah mandinya. Orang telah nih hati-hati, nya bisa kalau kelupaan bener ini berniat, nah kepala berniat seluruh berniat lalu mandi tapi kada ingat lagi membasuhi nang di bawah nih nang di bawah nih kada ingat lagi membasuhi, maka ada nang kada takana banyak atau kada rasap. Contoh halakat dubur, kerucut burit. Apalagi sampai bila kada ingat kada sampai ke sana, lalu kada sah mandinya. Kenapa? Karena nang lewat dijelaskan rukun mandi yang kedua wajib menyampaikan air ke seluruh tubuh, ke kulit-kulit sampai bini-bini itu, sampai kepada tempat kelihatan dia di WC, sampai mana dia kelihatan kulitnya, sampai situlah dia membasuh, menyampaikan air ketika mandi. Paham biarlah. Nah, atau tiada ia lupa, kadapang mun lupa dipasuhai ke sana ajar bebulik, ya kada, maka berkehendak ia kepada menyentuh dia dengan tangannya tatkala membasuh dia, ya kada, basuh lawan tangan kalau toh batal wudu. Tadi kan wudu kalau batal lah, maka batallah wudunya.
jika disentuhnya akan dia dengan tiada berlapik. Mun kada berlapik ya batal wudu tadi. Maka sudah batal, selesai mandi berwudu pulang hanya sembahyang. Mun kada bebatalan tadi tuntung mandi sudah kada berwuduan lagi karena tadi sebelum mandi berwudu kada. Cuma jangan bekameh juga, menbakainya batal juga, sama aja. Habis. Dan setengah daripadanya menghilangkan kazrun yang suci seperti mani dan hingus, atau yang najis seperti mazi dan wadi, atau barang sebagainya daripada najis. Sunat mandi lagi, ini menurut mazhab Syafi'i. Sebelum mandi dihilangkan kotoran, baik kotoran itu berupa najis ataupun berupa nang kada najis. Contoh nang kada najis dibuangi dahulu sebelum mandi. Nampak mani, buangi dulu. Kalau pinada tak apa ngarannya tertinggal di awak dan sebagainya, buangi dulu, berasihi dulu sebelum berniat. Itu sunat itu toh. Walaupun ada sebagian yang berpendapat kalau memang hilang aja selalu mandi boleh-boleh aja, tapi inya kadang melaksanakan sunnah. Nang sunnah itu buangi dahulu nang kotor-kotor, barangnya kotor tapi kada najis. Nampak mani itu kotor tapi kada najis. Nyatakanlah mani kotor tapi kada najis. Mazi kotor najis mazi. Kalau mani kada. Hingus, dahak dan yang lainnya kotor kada? Kotor tapi kada najis. Ada, buangi dulu. Atau yang najis seperti mazi najis, wajib dibuangi. Nang gaya apa mazi ini tuh? Ini kadang-kadang bini-bini bisa membedakan lah. Bini-bini salah satunya itu kenapa? Karena bini-bini ini kan banyak cairan nih kisahnya. Apa bedanya keputihan dengan mazi? Gampang aja. Mazi itu cairan yang agak bahasa kita apa yo? Bahasa kita model kayak lem juga, tapi dia keluar ketika syahwat kuat. Tapi lain mani. Itu mazi. Kalau kita kan belajar mani sudah ada cirinya 3 macam, mengatakan ciri mani itu kan 3 macam. Satu, keluarnya lakian mungkin wallahu alam bini tadepuk menciprat. Nang kedua talazus nyaman. Berarti mun kada nyaman itu lain mani. Masih ngarannya. Nang ketiga rehobit bau mahung. Itu mani. Nah, bila kada ada ciri nang 3 macam ini, boleh jadi mazi. Salah satu ciri mazi itu adalah dia keluar cairan putih agak kental, tapi ketika sauran syahwat orang itu kuat atau bergelora, itu najis. Ini bagi lelakian jelas. Wallahu alam bini-bini karena ada cairan lain mungkin yang disebut dengan keputihan. Nah bisa-bisa membedakan ini keputihan kah, ini mazi kah. Lah, kenapa? Karena ini najis, ini kanda, tapi keputihan itu najis juga karena keluar dari najis itu. Najis kalau mani kada najis. Nah kemudian wadi. Nah wadi lagi. Apa itu wadi? Wadi itu
Najis jelas. Kenapa? Karena dia keluar setelah keluar air seni, air keluar banyu kambing itu ada keluar anunya agak sedikit kental, itu wadi ngarannya. Wadi. Atau barang sebagainya daripada najis. Tahu darah kah? Buangi darahnya dulu. Jika ada iya pada badannya, kalau anunya itu ada di awak, mazinya, maniknya atau darah apa buangi dulu. Menang ditapih itu lapas tapihnya. Ya kalau kan jadi masalah mandi betapih bang, iya ditapih. Mandi tapih kan jadi masalah. Ini mun di awak. Terus dibawa sekaligus mandi jar hilang aja kayak apa? Nih sambungannya bacaannya. Jika memadai dengan sekali basuh daripada hadas dan najis sekalipun. Artinya itu sebenarnya seandainya kita mandi ini hilang juga. Mandi ini hilang. Habis bolehlah kayak itu aja, boleh aja, cuma kada dapat pahala sunat. Sunat itu kalimatnya dah, sunat sebelum mandi buangi kotoran-kotoran di awak kita, baik berupa najis ataupun berupa kada najis, walaupun dibawa sekaligus mandi hilang ajanya. Ini dalam mazhab Syafi'i. Kalau kita menganut mazhab Syafi'i juga, tapi menurut pendapat Imam Rafi'i itu wajib dibuangi berdahulu. Walaupun sekaligus mandi hilang aja, tapi menurut Imam Rafi'i wajib dibuangi berdahulu. Mbak kita umpat nang mana? Kita umpat mazhab Imam Nawawi Syafi'i yang ditarjihkan oleh Imam Nawawi radhiyallahu an, yaitu sunat dibuangi berdahulu. Ibarat kada tabuangi sekaligus mandi itu hilang aja, sah mandinya, namun kada dapat pahala sunnah. Habis. Dan setengah daripadanya mengambil wudhu dengan sempurnanya, kemudian daripada hilang sekalian kazar yang tersebut. Kazar itu kotoran. Nah, ibu sudah tentong tadi memberisi awak teh, bari tentong bawa wudhu. Jadi bersih dulu awak, sudah tentong memberisi awak, bawa wudhu. Wudunya sempurna, Mujair Sidin, sempurnakan. Berarti membasuh muha sampai batis. Dan hasil sunat mandi dengan mendahulukan sekalian wudu daripada mandi, atau mendahulukan setengahnya atau mentakhirkan setengahnya daripadanya. Maksudnya hasil sunnah mandi itu, baudu itu nang berdahulu membasuh batis kah, nang berdudi kah, atau membasuh hingga kepala aja berikut mandi, wudunya hasil sudah. Nang penting ada menggawi dalam membasuh umuha, ada berniat wudu. Itu maksudnya. Dan menjadikan sekalian pertengahan mandi tetap mendahulukan sekaliannya daripada mandi itu terlebih afdal. Kemudian maka jika sunyi jinabatnya itu daripada hadas asgor, maulah orang junub tapi wudu kada batal, maulah. Ini kisahnya kan ini kisahnya orang junub tapi kada bahadas kecil, berarti wudunya kada batal, maulah. Kita jawab dulu,
orang junub tapi uduk kada batal maulah. Maulah. Mau kada? Mau. Hukum ada berarti mau, tinggal kita membuktikan. Contoh. Orang beruduk lalu memandangi siapakah? Bini-bini memandang laki-laki, laki-laki memandang bini-bini, atau berubah nazar mahayal lalu keluar. Dalam hukum fikih keluar mani itu kada batal wudu. Kada batal wudu. Yalah. Nah, sekarang ini hukum junub lah. Hukum junub kalau tapi wudunya batal lah. Kada batal. Mau talalunya pangjar. Nah, sekarang ulun nang kada berpikir talalu. Nampak mazhab Imam Malik. Dalam mazhab Imam Malik lah orang dua laki bini bersentuhan kada batal wudu. Paham ya? Itu dalam mazhab Imam Malik. Nah, sekarang si laki-lakinya ini kehendakan bini haid. Mirai di kisah ada apa juga? Makanya pajar kada boleh. Ujar seorang perempuan datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah, kami para istri ini dalam melayani suami apa yang tidak boleh? Apa yang tidak boleh? Ujar Rasulullah, seorang istri melayani suaminya semuanya boleh, cara apapun boleh, kecuali dua hal. Satu, fid dubur, jalan belakang. Paham yang kelebihan le? Kada boleh. Bahasa seksologi kah? Ngarannya itu analsik. Iyalah. Ngarannya analsik. Homo, pokoknya anal lah, analsik ngarannya. Nang kedua pil haid, waktu haid termasuk waktu nipas. Maka wajar nang laki mun nipas ini lawas banget. Ya kada, pian sebagai bini-bini lah, biar jadi lu timbang sebelah ulun menjelaskan, karena biasanya laki-laki nang lebih nampak sebenarnya sama. Laki-laki itu pian bilanya mengaum, kadang kenapa timbul mengaum, timbul menyangit. Kenapa ini pinalahin pada biasa nampak, pian mengerti-ngerti aja lah gitu. Ngerti gitu. Medim apa aja? Ya kalau? Nah, lalu di dalam fikih ada ngarannya ikhrajul mani biyadihi. Mengeluarkan mani dengan tangan. Bahasa kerennya unani. Paham ya? Atau masturbasi. Bahasa kerennya orang mengeluarkan mani dengan tangan ada dua hukum. Ada satu hukum halal, nang kedua haram. Yang haram adalah ikhrajul mani biyadihi, mengeluarkan mani dengan tangannya sendiri. Ini mohon maaf, laki-laki dengan tangannya sendiri haram. Bini-bini dengan tangannya sendiri haram. Haram. Ada nang halal. Ikhrajul mani biyadi zaujatihi, mengeluarkan mani dengan tangan istrinya. Halal. Macam bujar guru kada dalam kitab bacaannya kayak ini kayak apa? Kada dicerubunya. Kitab kayak hukum harus dijelaskan. Itu maksud ulun, hukum harus dijelaskan. Karena kadang ngerti halal laki-laki mengeluarkan mani biya di zaujatihi dengan tangan istrinya.
boleh aja. Lalu nang apa tadi, nang lipas kawapanjangan ini nih, ayo sudah ngerti ya, tapi nang laki beuduk. Namun menurut mazhab Imam Malik, dua laki bini berjepaian nggak ada batal juga. Ai menjepai kemalun, babini nang menjepai kadenya juga. Bujur, menjepai tarung itu. Lalu pian itu halal, maksud ulun tuh halal. Lalu si laki ini keluar, junub kalau, tapi wudunya batal lah, kada. Dah. Ini maksudnya ada orang junub tapi wudu kada batal. Nanang tadi tuh hukum itu hati-hati bini-bini hakun neja ada apa juga. Amun nang demin tuh pang jua bepaling bang, tapi mohon maaf ulun maulah mohon maaf kan kayak ini dalam kehidupan orang berumah tangga dalam kitab sudah diatur, laki-laki asal mogok motor di tengah jalan. Coba pian pikir, umur masih anom, ngapa bahasa orang ini puber kedua, bini-bini puber kedua tuh 35 ke atas, puber kedua, laki kada sanggup lagi motor mogok, ya bang, ada tuh. Bolehlah berbalik nang kayak tadi. Ya kalau tuh boleh. Kenapa? Mun dalam hukum fikih, mohon maaf, ketika motor mogok laki-laki ini kada kawa lagi memberikan nafkah batin, boleh bini-bini menuntut cerai. Berdosalah kalimatnya boleh. Yang kada boleh itu mohon maaf, ujar Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, seorang istri minta cerai lawan suaminya tanpa ada alasan yang dibenarkan dalam hukum agama, maka itu si bini-bini mati belum bercerai, kada cerai lagi tapi minta cerai, la yashummu raihatal jannah, dia tidak akan mencium bau surga. Sedangkan bau surga itu perjalanan 500 tahun, jarak 500 tahun sudah keciuman. Jangan masuk surga taparak-parak aja kada, bahasa kita toh. Mencium bau surga aja kada. Kenapa? Menuntut cerai lawan laki tanpa alasan yang dibenarkan secara hukum. Lakiku kada sanggup lagi jar nafkah lahir nafkah batin, jangan itu pian. Laki kada kawa menyewakan rumah aja kan, karena dalam kitab laki-laki itu kewajiban menyediakan rumah untuk istrinya, rumah nang layak, bila kada tukarakan, bila kada kawa siwa akan. Kada kawa nyewa akan kada kawa, lalu bini menuntut cerai boleh. Boleh. Kenapa? Karena laki sudah kada melaksanakan kewajiban. Dah ini terlalu naib, jarang kita kan jarang. Ini nang kasihan ini kan mogok tengah jalan nih. Ayo pian, ditarusakan kayak apa? Di tengah jalan mogok di padang sawang itu. Mana di padang sawang, mana mogok. Oh ya Allah, kasihannya. Hendak menuntut cerai kada purun aja. Iya kada purun. Kada purun. Bapak
umpama ayo aja, cuma kegantiannya gitu aja umpama tuh, karena mohon maaf aja itu ngarannya kebutuhan biologis. Sebagaimana laki-laki punya kebutuhan biologis itu, bini-bini pun punya kebutuhan biologis itu. Ujian nang bini ayo ulun kada menuntut cerai, pian akun lah kayak ini juga, biar seminggu 2 kali aja juga kan kita kalau nang penting kebutuhan biologisnya tersalurkan walau lewat nang kayak itu tadi. Ujian nang laki ayo nah iya haram lah kata. Tapi amun pian menukar alat, nah ini ulun kisah jadi zaman canggih mun kita di kampung ada tahu. Ini ulun kisah karena zamannya canggih. Inya wayih ini pian sarabaan ada, anakan nang bagaikan bini ada kan. Jadi kena bila inya laki kadada anakan nupang diragap, tapi inya berbunyi, inya bermacam-macam. Ada. Nah sekarang ada bagi bini-bini laki-laki ada yang disebut ulun bahasakan ngarannya alat bantu seksual. Sarabaan ada pian, tapi sarabaan palsu. Handak pian handak tarung pipet kah, handak tarung bebenang kah, handak tarung apa handak betulnya. Ya kalau hendak nang potongan nang kayak apa, hendak nang bejanggut, hendak nang kada, pokoknya ada yang disebut dengan alat bantu seksual ngarannya. Bolehlah, kada boleh, haram. Maka ya paham ya. Munnya kada tahan lagi mengadu ke pengadilan. Boleh kada berdosa. Nah ini kita hati-hati menilai orang kada mungkin kan berkisah kayak ini mun itu jar napa bercerai lawan laki bagusnya kita kada tahu di dalamnya. Lalu menyambati buruk lawan bini-bini itu, padahal belum tentu inya nang lebih tahu. Mana bungas jar orangnya, maba nah iya tenang ulun kisah tuh. Iya nang orang nih kawin lawan orang sugih umah-himungnya nang kuitan deh. Ya Allah. Dah. Hari pertama diperhatikan oleh nang kuitan. Kada ada pina basah-basah juga. Ada. Hari kedua sampai hari seminggu takoni oleh nang kuitan. Nak, rami aja lah kawin, inggih maer nih aja. Itu. Udah. Kemudian hari berikutnya berlalu. Masih dilihat ceria aja. Kenapa? Karena Umar bin Khattab, ulun mohon maaf, ini penjelasan agama. Umar bin Khattab bertakun lawan Hafsah, anak sidin juga bibinian. Hafsah abah bertakun lah, bini-bini itu seandainya tahan menahani diri dalam kebutuhan biologis itu seapa? Bahaya paling 4 bulan. Paham pian lah. Paling 4 bulan bahaya, makanya iddah mati itu 4 bulan 10 hari ndak kawin nah. Dulu ini kada boleh ulun kupas mendalam, kada boleh. Lalu nampak sudah sebulan lewat. Nah, jawabannya nih. Kenapa nangaran anak sudah sugih, rumah ada, belain langsung kan. Bah macam-macam lengkap, burung cekukur ada, burung macam-macamnya ada. Pagi na cekukur aja burung itu tuh. Nah.
dikiau oleh Nang Boetan. Nak, Mama sudah memperhatikan selama sebulan nih, kayaknya kamu ada masalah nih. Nyaman rame jalan kawin kada kawan lagi nyemunyikan. Napa nak? Cekukur mati mah. Burung cekukur mati. Apa? Boleh lainnya nuntut cerai? Boleh. Apa? Ujar orang kadada artinya mah mun sangkar amas burungnya mati. Napa artinya? Biar sangkar amas nang napa aja burungnya mati cekukurnya. Ya sudahlah. Maksud ulun mencontohkan itu tadi boleh ja mun bini-bini seseorang junub tapi udu kada batal. Yaitu tadi contohnya halal. Kayak apa? Mun orang wudunya kada batal junub apa harus beuduk jua? Nah, jika sunyi jinabatnya itu daripada hadas asgor, maka hendaklah diniatakan wudunya itu sunat mandi. Tetap wudu tapi dengan niat sunat mandi. Diniatakan langsung sahaja ku berwudu sunat mandi karena Allah. Kadenang sahaja ku berwudu karena Allah karena kada batal wudunya. Ini sahaja ku berwudu sunat mandi karena Allah. Habis. Kemudian dan jika tiada sunyi ila akhirih wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab. Gitu aja dong. Silahkan ada pertanyaan di luar masalah boleh. Ada di muka? Ada kan? Insya Allah berarti Jumat akan datang Nisfo berarti libur. Puasanya Pak buka terus bakawan. Karena bertepatan dengan hari nang dianjurkan puasa boleh jaga ada bakawan. Nang gaya orang umpamanya puasa Nabi Daud. Puasa Nabi Daud itu kan sehari puasa sehari kada. Puasa sehari kada. Pas takana Jumat puasanya berarti Sabtu kada. Boleh. Silakan ada lagi. Sebelah kanan. Di belakang. Kenapa? Kayak biasa aja kita. Pokoknya kayak biasa, nang kayak rajin. Ada di belakang. Ada lagi. Mati ya.